Erero nacha ni chifaili chia ne chionsi. Asi ngenjo nata etombolie gento. Eto kengango kwa na mangana kurumu. Yes. Chifaili echibone chine na makaratasi ya serikali. Alia omwaki esabu bwa serikali okuruko auditor general agocho ake esabu nga kichibesi go tumekoma eteke mwatumire chibesa kwa kamwana ne report ku serikali yanene nanga kimwatumie te chibesa ina sinjo yo buoro ande kero kenda abantu bali bakwegwa maki kwanyoranga mbali ko tebi bana inchi boronge nanga kichibesi aba chigo tumekwa igente kitangani naso abora bunkanyora bana inchi aba kichikura baborabu ebakagetenga kero mwaka bakonyora 40 million na abale kungaino ego na 40 million dogo cha twanyora ama ena Yesu chibesa bago cha banyora is 160 million lakini bono to endase 160 million tuligerelinga ngakiko tumekwa obase ebago tebanga abagacha chicho 78 ase constituency omwako ulio eta chicho echi 78 bago tebagacha chichi skuru mbali ngateba tigandalire skuru yemo goseiberega ndole chicho echi nganga kichiagachire ngaetera masakara nkarora skuru nera ekoroku kenyoro SDA primary ase nginchirange na seito ngateba neyengo tanganera nkaendalia ekero naenda kenyoro primary school ama karatasi ebaligetenga batumiete 1.8 million kerongoligerelie bank statement yebengi aro 1.8 million barusetie kwa gache cho kamanya gokuminga gusie yaito twakunyire chicho nande twaraga chire chicho iga yacha koba 1.8 million goli auranyone koroba ebwa iga koroba nande tebwati mosiki nande tebwati chabati nantalinge kabwata macho go flash mami ntone cho ya kawaida ngoro epitratrini ere mirengoro ega cement nguna moko agacha chicho kawaida ama ene cho elitego cost 1.8 million ko chia enda pi yoli bono pakekero bato iberete erabe 1500 inkagenda obisio CDF ya Borabu constituency nkanyoranga etangi ya mache 5000 liters ebagole teneni nusu million 500,000 katebetangie nagolete last week korwe hardware etangie is 35,000 shillings as a hardware na yaba bachi teko goletangie at a cost of $500,000 chibese chirusirie bengi enusu million yoko goletangi nkagenda memisi anti stock theft unit kanyora sama sakara baligetenga bagura 300,000 a drone mwarachira matanga ngorora mulechi drone ingaba golete drone ekoiruruka igora liaro romo ibibwe chiombe go chance 300,000 echinganyo anchiri ande drone teri ande egenta abantu banyorire raitigo omochumbe gatumiete 1.8 million akabagorera chibuti akagorane chitochi ngerinde baminyokia baibibotuko baminto ngakyora minyoki omoibi obwate ebyoma nando obwate gosine bunduki obwate chinsara mwaene tochi ngomochumbe gwakerete kura ekero butatio bugwao na masakara yaiga ine na ekero kubura boria aba head teacher gosa heads of institution yecheso kogenda nko ba involved na mbaibere na kyonyorete bono amangana tiganko example amanganaya na abeka lirube ase bali bagonfollow ase Facebook na Twitter na TikTok na omoko nda morole na lirube ndi na abege tabugoro elyo nali gete go chiase OBC ekurukwe auditor general nero mwaki chisabu Kenya ngima nero gwaka chisabu ye injira chibe chigo tumeko like report akwaka nomo kollegas be serikali oko monitanga kichibese chigo tumekwase ebiganja mbali na muri kerete lirube nande lirube lyo nali tomete lirube andikera agatebanga ntwanyolete lirube lyo kitariki chi amakaratasi yechi financial statement chebengi chia Borabu constituency go chakero mwako yo pako mwako yo igama sakaraya anko request kurwa se serikali kero kenendire bako mina asinjo maybe okonyo abantu baira maaki batari koenana lakini ngo chana tumio bongaini bokeigo na abantu balinsomete na barabo na batebinga ngese ngo kororo bisigiti aminto tale ko swali ayunga kiraga sakara kwebicha yokaiga elinde ndolenga kichibese chigo tumekwa kwacha konyora kimanyeta mangana matindi aba heads of institutions yabo komboli go semba manyeta manganaye
I will give you one very good example. E wiki elia eta naende skuru ekoroku Keginga Primary School era ali Keginga Nyansiongo Ward Borabu constituency. Ena chiete korore birasi bibere na rocha selisa aga igali ya serikali ere renovated na 714,000. Eto na ikalia nganyole birasi bibere egento kia bete iga bali getenga bachi iba agete ba cement tiefro bagake plaste nyasi bagachenjie merangu na kerema ekero na ikalia omo chairman we school akabo mwasi oku nanda akabo mokene atebanje no molise tingonga inereri egento kia betega floor tero siri nyasi te akiri plaste na morangu to yo chenjiri emerangu eye na abana bali basomete school e bakurukwe alumni bali basometa emyaka ya maega nabo bachite baka beke merangu eye egento gyoka gechenjiria na mabati ya 30 orocha kabara mabati 1 2 3 agaika 30 nane ngayalire ngachikora mabati ane quality ngebo nganyora ne chi reject ngayakera ende kuchibasi yaba chinyingi bweli ngatebe 30,000 lakini sakaraga egoteba 714,000 kateba lende ba minto ekebakikirire bone bichuchu igobono byachire ekeramba goso muna yatokeire nande no bwate evidence korengana naye atwake kwa bokoi na alikireli rube go chair ethics and anti-corruption commission na ne noembara bwa banyene nabo bago confirm ngana abalikera lirube nkaba amasakara alimbwate kwanza tali ayoka na abwate paka chikambani chiri chikolete gasi eri kozi na nyorete company yemo ekoroku Blue Tosha Limited ere yo mo CDF chairman no mo CDF secretary abategerere baito na bali batuligetwe gwetera Getembe TV ntetemba semye ngari chiko lya Kenya likoroku nga Public Finance Management Act na Public Procurement and Disposal Act ndili gwanchera Montoromo committee member o CDF gokore biasara na CDF nga yani ero monyene bweya egasi goso egasi ase company yaye omanya kwe makelia ngegasi eri okorire omanya kwe akana tianche iri ase sheria yaito na ndonde bwensi gokore gente kiabonete gosibwechera bono nabona nyoete company ekoroku Blue Tosha Limited nkaenda ase omoliki bwechi kampuni Chons Kenya akangalisa kaleli lya bulumbu ata lisa kaleli likoroku nge CR12 CR12 ene form omuntu agoicholie kera register company egotebe lietali company chitariki ase company eyure namba yesimi no mo director we company nkanyo e company Blue Tosha Limited ere ya Dennis Rosana oruyo mo CDF chair na Teresa Matenyo yore CDF secretary ngateba ayatali eketali egekone uroche company ye CDF chair ne secretary ase barobo company amo bagocha gokorera asi na CDF na ande nkaetere bitabu bye bengi nganyora be akanete chibesa chinyinge chi million kochi ase chibengi cyabo muna bono nabongo ko list ye chibesa muna bare gotoma gocha ase bengi aso mwako 2023 yoka eba atomete chibesa chire around chibesira around 7 million chitariki au cha 2023 igo aliborabu borabu mboyo borabu yaitere gesunte nano mara borabu yo metenere ya banda barabu tubande korokyo borabu lakini bono borabu ya bere gesunte nande ere gesunta singinjo bokurumi ase chibesi bwente kokonya abandu chibarusia sobotaka chirosi chiskuru chirosi chinyagitali kwanyoranga binte bimbiyo oenda ase buna kiabonyoru there is no single tarmac road noene yemoiga noene nyagitali dispensary era oli bosenge tundubali byoko tokonyona noene elimo yani no ligia kwenda na tore gocha soro mweshimi wake baso sura ina na gocha so omweshimi